ой буттал дадуилделдер ой бог ел поручение цени основной магистраль Сеханова Лабьевичкол улиц связующие загруженный участок юр Батумский от кругового движения до Сеханова свыше полкилометра ю двухполосный был червой четырехполосный беша белшда булен бешбу индел что улица ой нижний слова или бордур мицинда шабал вышел коммуникация шкейцин бухар веткенша на стадии завершения группы пациентов 80 за бимбу тогда малара мархабут чакбали на бабах наши кичи казах чакбал негатив ой малар запланированный ой бюджетный не бюджетный доку асфальт что горшер до 80 километров асфальт что ваду что так хокшара ой запланированный белшер срок шесть асфальт покрытие еще бардадис та проблема шума да Рамзан Аматович шайк условия еще цава нового еще служба я цават технику боба мерш региону машин вичу квартир виц коммерцию так شيء أتوني عجنة تعتقدن داخل شلوكتن دير وبوش ورمزة ما ترسل والبروتشيني تي وهرني أشرش شريك ديدو ناخن داسبا أكثر دو بروك شريات كده تتاخا اشتباه بيبو كويتا وما الله خزوين يولش باستيو مالكت بقوديو مسار أراب وغال ستليتو غزوبوت مكشيش شيء أولي تاكيد كيرسير توش شيء تايز تايش بلش بيتشر يبوش بوش حيششنا دائما ويا نوخشي تسنا عشبو وزد عشبو بوش ديك شاور زي وقت شلبو خداعي ودايش وينا حيلو تسي لغ تسيش غيل تسيش يأت تسيش وين تعبو كان داركا تشوش قاوي قردوك ودا الموضوع